tänases saates räägime natuke lähemalt Samsung Galaxy Note 9-st, anname mõned nipid, räägime, milleks on hea puutuv liiats ja räägime natuke lähemalt ka Samsungi uutest kelladest. Ja selleks on mul siin Samsungi tootekoolitaja Riho. Tere, Riho! Tervist! Aga võib-olla alustamegi, et meil on siin päris mitu erinevat asja, meil on kellad, meil on kõrvaklappid, telefon, et võib-olla sa natuke kirjeldad põguselt, mille poolest Note erineb nüüd näiteks S-seeria telefonid? Et kui see Note alguses nii-öelda kätte võtta, siis tegelikult telefon nagu telefon ikka suur, eks ole. Aga kui natuke lähemale minna, siis siit sees tuleb välja selline huvitav pulk. Ja tegelikult ta ei ole nii sama pulk, millega sa saad siin telefoni peal siis erinevaid asju kirjutada, vaid nüüdsest on ta ühendatud ka Bluetoothiga. See tähendab seda, et kui ma nüüd hoian seda nuppu pikalt pealt, siis telefonis avaneb kaamera ja ma saan kohe klõps sinust niimoodi pildi teha. Ja siis tegelikult, kui teinekord tekib olukord, kus tahaksid endast kaugemalt või mingisuguse seltskonnaga pilti teha, et siis ei peagi isegi kedagi paluma, et võtta see pulki. Täpselt. Või paigutad kaamera kuskile, kus sa ise muidu seista ei saaks kuskile müüri peale kõrgele ja teed endast ja perest reisil olles näiteks pilti, miks mitte. Ja kõike ainult selle sama vastaka abiga. Aga see nii-öelda pildistamine ei ole kindlasti nüüd ainus funktsioon, mida selle pliiatsiga teha saab, et mille jaoks seda pliiatsit veel näiteks hea kasutada oleks? Kui me sellest Bluetooth ühendusest räägime, siis üks asi kindlasti on see, et saab näiteks PowerPointi slaide vahetada, ühendad suurema ekraaniga telefoni ja juhid oma esitlust, või siis galeriis pilte vahetada või siis lausa muusikat valida, kui Spotify kuulad. Aga kui me räägime selle pastaka tavalisest funksionaalsest, mis siin ka varem olnud on, siis tegelikult kui ma hoian pastakat sinu telefoni lähedale, vajutan siin peal olevat nuppu, avaneb selline kiirmenüü, kus on mitmed funksioonid. Ja üks võib-olla sellest hästi kasulikumast on selline asi nagu nutikas valik, mille abil ma saan tegelikult valida ekraanist ainult ühe osa ja ta teeb sellest kohe niimoodi kiiresti pildi. Ja selle ma saan jagada siis kuskile messengeri või kuhu iganes oma sõbrale. Tahan näidata, et ilm on praegu minul siin selline ja ma ei pea tervest ekraanist ekraanipilti tegema ja siis hakkama siit seda välja lõikama. Ja lisaks saan ma siit välja võtta ka kohe selle teksti, et ta teeb selle teksti kopeeritavaks ja ma saan ka selle kopeerida omale kuskile dokumenti või kuskile e-maili, et kui ma olen selle võtnud näiteks oletame kuskilt PDF-failist. Lisaks on võimalik temaga hästi kiiresti hakata ekraanile kirjutama. Oletame jälle, et keegi saadab mulle mingi dokumenti, mul on vaja sinna teha hästi kiired kommentaarid ja saata talle kohe tagasi. Samamoodi võtan selle menüüsit lahti, valin ekraanile kirjutamine, ta teeb sellest ekraanist pildi ja ma saan kohe hakata siia ekraanile niimoodi kirjutama. Ja teha siin näiteks, et näed, see asi on siin oluline, pööra siia tähelepanu ja vajutan jaga ja saadan ta siis siit kenasti oma sõbrale. Ma olen kuulnud, et selle sama pliiatsiga saab tegelikult ka teksti tõlkida. Mis moodi see käib? Samamoodi. Tuleb jällegi lahti võtta see nii-öelda õhumenüü ja siit alt siis saab valida tõlkimine. Hetkel on pandud eesti keelest inglise keelde, kui ma niipidi peaksin tahtma, telefon on ühendatud internetiga. Asetan selle pastaka lihtsalt selle sõna peale ja ta tõlgib selle kohe ära. Lisaks pliiatsile on tegelikult selles telefonis palju rohkemat. Räägid sa võib-olla lähemalt, mis on Samsung TEX, mis moodi see ühendamine käib või mille jaoks seda üldse peaks kasutama? Samsung TEX on tegelikult see asi, mis peitub siin telefoni sees ja teeb sellest telefonist arvuti. On nüüd ka asi, mida sul on vaja, on ühte suuremat ekraani, olgu see siis telekas või monitor. Ja minul on siin natukene pikem kaabel, aga see on siis kaabel, mis teeb sellest telefoni tavalisest USB-C pesast HDMI. See võib olla Samsungi oma, see võib olla ükskõik milline HDMI adapter tegelikult. Ja siis juhtub see, et kõik see telefoni sisu peegeldatakse sinu teleka ekraanile, aga juba arvuti formaadis, nagu me oleme tavaliselt harjunud nägema enda tavalistest personaalarvutitest. Telefoni jääb endiselt tööle, kui keegi helistab, ma saan telefoniga rääkida, aga ekraani peal siis näiteks on lahti mul Wordi dokument või Excel või näiteks vaatan hoopis YouTube. Et kahte asja siis põhimõtteliselt saab korraga teha, et on nii selline sidevahend kui ka töövahend tegelikult. Suure pärane. Aga paneme võib-olla selle Note'i kõrvale. Meil on siin asju veel. Meil on siin Samsungi uued kellad. Meil on seal karbikese sees juhtmevabad kõrvaklapid. Võib-olla sa räägid, et mis moodi need kokku jäävad või mida me nendega teha saame? Kõigepealt kellast üldse rääkides on see, et nagu oleme varem rääkinud, siis seda kella saab väga palju personaliseerida. Ja üks võib-olla kõige lihtsam asi on see, et kui ma selle kellaga veel poest ostan, siis on tal selline täiesti tavaline kella pilt peal. Kui ma nüüd siin pikalt näppu peal hoian,
siis tulevad siin erinevad valikud. Ma saan valida omale sellise, nagu ma tahan. Ma võin siia kas või panna taustale perepildid jooksma, kui ma tahan. Ja tegelikult neid valikud on võimalik veel alla laadida erinevaid ja värvi vahetada ja nii edasi. Ehk siis see juba muudab selle kella suhteliselt nii-öelda sinu omaks. Ehk siis kui nüüd võrrelda tavalise kellaga, et isegi kui sa iga päev vahetad seda kella nii-öelda esiplaatid, siis läheb ikka päris pikalt aega enne, kui sa lõppu jõuad. Miks mitte, et sportides näiteks meeldib võib-olla selline, kus on rohkem siin aeg näha, eks ole. Ja kui ma lähen näiteks kusagile viisakasse kohta, siis meeldib selline tavaline klassikaline ja ma võin iga päev erinevalt täiesti kanda. Ja. Lisaks sellele ekraanile saad sa vahetada ka rihmasid, eks? Nahkrihmaga tõenäoliselt sportidega ma ei lähe. Et kui lihtne see on, millised rihmad sinna käivad ja mis moodi see protsess käib? Tavaline 22 mm standard, et tuleb minna kellasse juurde näidata, et mul on selline kell ja saad osta täiesti suvalisest poest omale rihma, aga need originaalrihmad ja need, mis on mõeldud sellele kellale, käivad siit tagant sellise nupuga väga lihtsalt ära. Ja nüüd ongi see rihm tegelikult lahti ja ma võin võtta teise rihma ja panna selle sama targalt siia lihtsalt tagasi. Klõps. Ma tean seda, et sellel telefonil on eSIM. Mm-hmm. Põhimõtteliselt ma saan minna sellega jooksma, eks? Mul ei ole vaja telefoni kaasas kanda. Aga kuidas nüüd käib näiteks muusika kuulamine? Et ma tean, selle kellaga saab kuulata ka muusikat. Mm-hmm. Üks variant on see, et see kell ise laulabki sulle nii-öelda, ta on väike kõlar sees, aga see ei ole kõige parem variant, ilmselt sa ei kuule seda nii hästi. Teine variant on see, et sul on Bluetooth kõrvaklapid. Minul on siin Samsung Icon X-id hetkel. Ei pea olema jällegi need, saab ka teiste klappidega. Aga need klappid siis on võimalik ühendada selle kellaga jällegi Bluetoothi kaudu. Et hetkel siis, kui ma võtan siit kellast omal seade tahti, tuleb otsida üles omal kellast Bluetooth. Nii. Ja siin on selline asi nagu Bluetooth peakomplekt. Tegelikult siin on näha, et mul on need Icon X-id siia ühendatud ja nüüd, kui ma oma kella kiirmenüüst otsin üles oma muusika, nii, siis valin siit kas telefon või kell ja panen muusika mängima ja hakkab siis siit klappides seda heli tulema. No, tegelikult ongi, et kui sa lähed nüüd jooksma, paned oma kõrvaklapid sinna külge muusika mängima, automaatselt jälgib sinu nii-öelda Mars ruuti, trackib kõik need sammud, eks? Et ei olegi enam telefoni vaja kaasas kanda. Jah, et noh, sellise suurema telefoniga nagu Note trennis käia kindlasti ei ole nii mugav kui selle kellaga ja sul on oma telefoniga endiselt ühendus olemas ja treeningud saavad tehtud ja asjad saavad kaetud samal ajal. Ja eriti hea on kindlasti ka see, et sa tõesti ütlesid, et see heli või muusika tuleb Spotifyst, ehk siis sa ei pea panema muusikat sinna kella nii-öelda mälu peale. Jah, selleks on vaja Spotify premium liitumist ja siis saab seda kenasti teha. Aga Riho, suur aitäh sulle, väga kasulikud nõuanded. Ma arvan, et nii mõnedki vaatajad said siit uut infot ja palju nippe, mida ise kasutada. Kõik need seadmed on loomulikult Telia e-poes müügil. Minge vaadake lähemalt ja järgmine Digitarga saada juba nädala pärast.